Arakan की धरती अल्लाह की अमानत है। अबू अमर जुनूनी है हमारा रास्ता। Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Añár torfóttu foror Rohingya zati zedún asó beggúnore salam, añár dilottú dua. Añárar moto házir íba iyen, eçé thaim loiyóre hárani aile mattor eçé live or mazé zaile eçé ehón YouTube or mazé beci disturb gorer. Hotá buzí no farer. Alhamdulillah, añárar moto aigiyói record BGB gorir. Toi cúkuriya gorir, yián to cúruttu bari mikká BGB fúni faijjó. Añárar moto aiccí bái, en kessú Rohingyar update hoibolla, perecanir update hoibolla aiccí. Tóile Mog bagir edde militaryr babote kessú hotá hoiyum. Ar Bangladecor mazé tákere añárar Mahabul Alom Minar bái media báiye kessú olpo gorí diyé, 5 minit Mog bagir babote, manúic dóri loi giyé de inor babote kessú, Mog bagi hodún mas óiya dóri loi giyé de inor babote kessú hotá hoibo. Ine hoito onorare fúnaiyum. Tóile añárar héçe BGB ókkol asé asé, ya maincé net fari saippá tura tura manúic BGB tuli no fare de hín yad asé tuli der, asté asté añárar hañsor mazé foóñsar. Tóile onorare kessú hotá yó fúnaiyum. Tóile añár ziyán bokto asé, yían añáttu hámaká, añáttu ziyán fosón lage, yían hámaká zattú ziyán fosón lage, yíanore beci ki gore? Muúntu tuli dóre no. Te yían yó onorare kessú añárar boucómozi Ataullah sábor Bangladecor mazé horotal goredde inor babote kessú hotá uçí aiccí, iín beci hótara lofzo ói aiyé. Rastar road or mazé lamiyóre hotá hín hoón mani iín direct hár hár gam mazé bari baijjé ói zagói. Demonstration hoó de íba beci hóraf jinis. Hotá buzí faijjó né, social media mazé. Alhamdulillah, báiyain, añárar Rohingya baf báiyain, maa boináin, Bangladecor báiyain, Allah beci cúkuriya, kúci lage de, Allah tuáñrare dekíle. Añárar boucómozi Ataullah sáb feri feri Abu Ammar Jununi, añárar Abu Ammar sábor mukti sai en hoiyóre, rasta rasta, road e road e foolot del guzoredde báiyain de tará asó, onorare añár torfóttu beca beci cúkuriya gorir, fura koum tarare cúkuriya goriba. Báiyain, tuáñra ze zeinilla hoiba hoiba, zeinilla buziba buziba, social media mazé toratori onorá Rohingya zati baf báiyain beggúnore hoitó saidde, akol demak beggúnottu óiye, beggúne, Allah dile tiañ foicá, don dolot, honnát zaile aram faiyum de, honnát zaile cánti faiyum de, honnát zaile cík faiyum de, honnát zaile dhoóñr manúic faiyum de, rasta honnát bái zaile añáre sáf hoibo de, iín añára beggún nizore nize sini farir. Onoráttu kessú hotá hoiyum de, kintu kessú thañi thuni loiyóre onoráttu buzí fara foribo. Social media mazé báiyain tuáñra direct faisalar mazé no zaiyó goi. Hotá buzí faijjó né? Añárar hókkor báiyain de iín Arkanor bútore ham gorer, taráre ham goríbolla rasta gorí de, tuáñra ze zeddúr faro heddúr, ítarar ekká hóbor gorí lo, ítarar loiyóre mulaza goró, iín goríbolla onorare hámica fottín añára hoót así, yían yó hoót así. Tóile héçe kessú mazottu hotá uçí aiyér social media mazé, kessú behasóra mikká hotá nai de aiyér. Iínolla tuáñra héddur perecani no óiyo báiyain. Ze zeddúr lamibo héddur buzibo de. Duniyai yíanor mazé báiyain, tuáñra endilla ekkán buzí loiyó de. Ar zonore example, tuáñrare example didde. Añí ar zonore hóti goríyum, uggúa upama hoitó saidde. Añí ar uggúa maincóre hóti goríbolla saiyum, ar uggúa maincór mal sompottire dóngco gorí háibolla saiyum. Allaye añáre noóile 2 din, noóile 5 din, noóile ek sáfta muhólot dibo de. Tui ubar loiyóre beimani gorí, munafiki gorí háiyot de, Allaye tor malo, tor héndilla, tottú zendilla ar zonor mal háiyos, yían yó tor yó Allaye dase yían bodola fúañti fúañti lodde yían. Uçí aiyér de yían tuáñra duniyait mazé dekó. Tóile tuáñra cóñço cóñço ham zodi, cóñço cóñço zodi aib ókkol tuáñra supaile añáre óren goille, Tuáñra añára hondilla Arkanolla ham goródde báiyain, añára tuáñrare hoibólla saidde. Direct faisalar mazé no zaiyé goi. Hotá buzí faijjó né? Alhamdulillah, tará ham ziín gorér beci cúndor gorí soler. Añárar Boicómodi Ataullah sábor oñçar mozin ham gorédde dahá zar, muúmikká goríbo buli añára acá gorír. Tóile hás gorí añára ziín niki añárattu decór mazé dhoilla bodhoilla sompotti ókkol accíl de, héilla manúic ókkol asé, hín beggún eriyóre kessú Bangladecót, kessú Malaysia, kessú Thailand, kessú Saudi Arab, bili bili ói zagói, ói zagói kiyólla, nizor hókkan nizottú loibolla báiyain, no? Tóile hétolla duniyair mazé hodún fuain dóredde bafmar mesal. Yían buzí loiyó demagor mazé. Tóile zeto salak bafor muúntu fua zeto salak óibo goi, bafor muúntu zaile cóñço ói zagói goi. Holla zukái fela foré. Yían yó tuáñra hé mola hé rasta íba ói zaiyóre, onora holla zukaiyóre zodi bafore muúntu diyóre, tuáñra ham goríba buli acá gorí. Tóile báiyain, social media mazé ala nala hotá hodún loi tuáñra thana thani dódde, iín serious or mazé tuáñra no zaiyó. Hámaká insán hoóde íbattú añára hono firista no, añára hono mulkin nikin no, añára firista no, añárattú hámaká insán hoóde íbattú gollot asé. Ar uggwá maincóttu gollot asé, an buzábuzi asé, te híinore tuáñra buzí loiyóre, ó zodi añárar murubbire muúntu di, tuáñra muúmikká zodi ham goríba zai faro de gile, onora muúntu hámaká tuáñra successful óiba de yían tuáñra dahá zaibo. Te yían zodi híba murubbire zodi tuáñra zodi bad di feli oinno ekkán zodi fikir gorí farolla cúru goró de gile, onekkare hoóidde no hoói, nizor gán nize hoóidde. Añáttu uggwá ustad asé, ustad tará añí zodi, añáre zindigi bór fonná farai, zindigi bór alif ba cíkaiyóre zodi añí laásottú ekkán gorí añí cíki tíki ekká doromoro ói buliyóre añí zodi añár mastor bóre, añár sera bóre zodi añí beizzoti gorí dóile maincór muúntu ekkán beci dhoóñr córom no né? Ustador córom no óibo, nizor córom óibo de. Tóile iínore buzí sinti saiyóre báiyain, fura koume, fura zatiye hái hái gorédde Abu Ammar sábolla. Tuáñra héndilla maincóre zodi dilor mazé ferecani dódde de gile, aijja tuáñra Rohingya zatilla buliyóre, íbar bou, buain, íbar aram ayac beggún félai eri tuáñra Arkanor mazé 8-9 bosór fán zindigi gorí mura bútore ekkuare ocúk ainné, ocúkottú laásottú ocúk loi zaiyóre Bangladecór ziyólhánar mazé ottu fori táka foijjé, héndilla bái íbare zodi tuáñra fit di félodde de gile, añára yían no hoiyúm de, tuáñra honó ottór mazé muúmikká omra mú ói faribá hoódde yíanore añára sóke no dekír. Yían ekkán báiyain. Ar social media mazé tuáñra ettín ekkán hotálla buli tuáñra bosór tiya zindigi bóror ebadot ekkuare báñgi felaibólla soódde, tuáñra hondilla akkol ola manúic? Eé? Tuáñra hondilla akkol ola manúic? Ettín ekkán hotálla zindigi bóror ebadot báñgi felaibólla soódde de gile, tuáñra de akol bon manúic no. Tuáñra óilde stupid. Zine gorór, zeba ende gorór. Tuáñra hámica hoói báiyain, ze zeddúr lamibi héddur bizibi de, yar baáre no bizibi. Tuñí ar zonore nuksan goille, Allaye tor nuksan goribo de. Tui ar zonor thiañ mari háibolla saile, tor thiañ asé de inde tui rakí no faribi, tor thiañ ar zone mari loi zaiboi. Yíanore kiyal goijjó báiyain, ar zonore sók bandi, ar zonore mari, ar zonore bóñt di háibolla cesta no goijjó, duniya yíanor mazé beci na bol bóñt. Bari thaim, yíanor mazé bóñt diyóre hári hoçé zaiba tuáñra. Allar muúntu házir nazir ói zuab diya foribó de, inolla buli, kessú kessú manúic social media mazé cídolla buli, sáf hoibolla buli, añáre dase lidar hoibolla buli, ói zodi tuáñra zodi hami zukto di gile, tuáñra beci gollotor mazé tákiba de yían añára dekír. Tuáñra goródde ham ibá loiyóre muúmikká Rohingya zati baf báiyain tuáñrare hoitó saidde. Walla billa talla zindigi háiyatot abadul abad tuáñra Arkanor girós boni no fariba de yían añáttu uggwá cacók loi tuáñra. Tuáñra ze ham cúru goijjó, ze zubanottú ze niyala cúru goijjó. Buijjó né? Honíkkare honíkkaye héndilla kúci kúci alluwe héndilla feri honíkkaye nizor hók nizore diye de héndilla nái. Nizottú mari edde mori, lou di, rokto di, blood zoraiyóre toi nizor hók nizottú lowa foré de. Añára tuáñra ekzonore ekzone attack gorí gorí hók no fa. Buijjó né? Añí tuáñre thíyoraiyum, tuñí añáre thíyoraiba, tuñí añáre galali goríba, añí tuáñre galali goijjum. Ho bosór foijjó galali, ho bosór foijjó attack. Ar hotókkol gorát táiba? Há? Ekkána gorí font fai, engole mottó zara satte goríbolla, Ar zonore mari faribo, mori faribo. Ítara mari feli, mari feli, añí zate siçir uore boi en hoibolla cesta goródde manúic zetará asó, meherbani gorí Allar waste ham ín no gorí, nizor bafore muúntu di, maare muúntu di, tuáñra ham goríba buli aca gorí. Hotá lamba ói zaibo bái. Yián to añárar Háfez Ataullah sábolla BJP uçí uçí aiyér bái, beca beci lamba óite, bari óite, beggún añárar de beçar. Añí zodi añí no tuli de óile, no tuli de BJP ónto dekíle añí tuli de félai. Kiyólla, íbar hotá hoilé añárattu gom lage, kúci lage de. Íbar mone tuille añárattu bát tat feçot no za de. Allar kosom hoidde tuáñrare. Háfez Ataullar mone tuille bát tat feçot no za. Hédin biyale bát hái no fari, binne bát hái no fari. Kiyólla hoór na, ekkán hotá tuáñrare buzái fari, íbar hotá tulile de beci lamba ói zaiboi. Te etolla onora meherbani gorí murubbi ókkol. Aijja hé manúic ottu Saudi Arab ottu no aiyóre théng théng tuli di, zindigi gorí faitto de héndilla bái tuáñrare zulum goródde yíanore bordac gorí no fari aijja Arkanor zobinot aiyóre tuáñralla buli óre zindigi borbad de félai. Aijja hé manúic ore tuáñra fundor tolor fat banaibálla soódde kessú maincé ín no goijjó bái. Ín goríbolla soódde dekíle tuáñra meherbani goríyore, muúmikká zaiyóre, nonda hoóde íba hámaká goríyore, onorar uore zaiba de yían giya goijjó. Tóile tuáñra hoi faribá, tui ki buzódde, tui honila ki siyasot buzódde, ki politik buzódde, héilla bout zone ki no hoór né? Komentor mazé hoór, dhoilla boilla mukór uore hoór, WhatsApp or gurubot hoór. Alhamdulillah, Allaye bammaye duniyai mare foida goijjé de, bammaye homor, Allaye foida goijjé bammar feçot diyóre, nauzubillah, hotá sokki tarki diba. Tóile duniyai yiánor mazé insán hoóde íbare Allaye demak ó diye, akol ó diye. Akolor baade, siyasotor baade, kiyasor baade ham no honottar mazé. Noóile tuáñrar ekkán tará tuáñra nize baze sógoi. Uggúa guskáin niye goru ista sodori goitte goitte gorur antas ói zagói. Uggúa to noóile 2 mon óibo, 2.5 mon, 100 ser, 100, 2 ser, 5 ser, héndilla kiyas goré de héçe, noóile 2 ser hom óibo, noóile 2 ser beci óibo. Yá yó tuáñra Rohingya zatir hálotore social media mazé, añára hálotore dekí de tuáñra Arkanor hók no faiba de yían. Bazi ór bodda ór hotá, zodi gollot ókkol lagile tuáñra hoi aiccó, hono gollot hoinna hotá, yían hoi aiccó onora. Yían buzó gorí añára tuáñrare attack gorí, tuáñra añárare attack gorí ar hók faiba hók din beci dure. No goijjó, attack no goijjó, añára tuáñrare zindigi attack no goijjó. Añára nizor hókkan dahá dibolla cesta goijjum de. Uggúa murubbi maincé hotá hoiyé, tuáñrttu gom no lage, fúnte gom no lage, no fúniba. Yían zore théni diba laiba muúmikká. Tó attack gora gori yían félai dibo goi social media mazé. Aijja tuáñra añárar dóilla hodún insán zodi, aijja Mog bagir, hodún bagir, bagi tuáñrar uore hókumot gorédde, foila de Bormar military goijjíl hókumot. Yá hodún bagi aiyó de tuáñrar uore hókumot gorí faredde kiyólla, tuáñra nizore nize biccác no do de tolla, age nizore nize biccác do goi. Honó ekkán ham goitté nizore nize biccác do goi. Buzí faijjó né? Allar mazé Kuran ar hádisor dóilla de beça duniyai yiánor mazé Allaye zeéñtte nazil goijjé héeñtte lóti óde Kuran or dóilla, hádis or dóilla. Toi híinore tuáñra monsuk goittó só kiyólla? Hádisore maintó no só kiyólla, Kuranore kiyólla maintó no só? Kuranore hádisore no mani kiyólla só dóile tuáñra hoçé zaiba goi? Yián tuáñra ekkán tuáñra maf di zagói. Ze hone ki no maner, Kuran hádis no maner dóri gele manúic íba munafikor takkot zaiba. Zaibo en hoidde, héinle zagói, héinle alem ókkol ókkole hoódde, héinle fúnidde, héin muzin hoidde. Ítarar uore bad diyóre añára hoidde. Añára nize banai óre hádis banai Kuranor ttu tofsil gorí óre hoidde no. Añárar muháddis sáb ókkole, alem sáb ókkole hoódde, héin muzin Allah de Allah Rosulor Kuran hádisore zodi monsuk goríbolla saádde gele manúic ín ki ói zagói de? Héinle ói zagói de. Tóile bái, hotá lamba ói zagói. Toi tuáñra zedún boro social media mazé ham goródde bái, ene ekkán asé nizor hókolla. Onora meherbani gorí óre beggúne miliyóre ham óre Arkanor bútorolla yé goró, eçikkalla yé goró. Kiyólla insán hoóde híine hámaka zinda táke de gele ze honó ekkán ham gorí óre hí muúmikká zai fare. Íba honó héttor kúnir asami no óiba. Íbare dabai goittó giyé de dóijje de. Tuáñra kucíc goittá buli Arkanor bútottu de baáttu kucíc goittá buli manúic íba ere de neeli faitto. Tuáñra mehénnot hom óiye de tolla manúic íba neeli no fare. Ekkán baiya baiya hotá lamba ói zargói no. Tóile yián to añí Arkanor bútore ekkán agori hotá bari gorí de, yián to 2 minit dóra di buli bade lamattú cúru goijjum, Mahbubul Alom Minar baiye kessú hotá hoi de, inra añí cúru tuli dóijjum. Yián to onora fúni faijjó bari gorí, cúruttu ekkán lagai de yián fúni faijjó. 5 minitor uore, 11 minitor uore asé mor video hoóde. Walla beci kúci lage iín dekíle. Tuáñrattú hoilla lage, honi goró. Kiyólla gorí gile, aijja manúic sokólor uzu, siyaror uzu, nozoror uzu saile añára iín dilore bordac gorí no fari bái. Biccác goijjó, iín hácoror din zuab diya foribo. Manúicor nozoror uzu saile, sokólor uzu saile, walla beci fet fure. Aijja hé manúicoré tuáñra kotor no goródde bái, ene onorattú iín zuab diya foribo din. Hári no fariba onorattú moze. Allar kála íba beci hótornak kála íba. Uggúa buzurg óile, uggúa mumin óile sóiyi manúic íba. Ziyól hánar bútore zodi musolman, hindure musolman banai faijje zodi gile manúic íba tokka hoto sók ói na tuáñra. Ataiyóre sók ói. Ziyól hánar bútore hindu musolman banai diba. Abu Sataullah sábe. Tóile bái, ene dórile onora buzí faijjó, añí Arkanor bútore bari goríyore, olfo goríyore hotá hoiyum de beci no hoiyum, baade añárar Mahbubul Alom Mizar báiye kessú Mog bagi, Mog bagiye Bangladecor gas ma dóri félaiye de, inor babote kessú hotá tuli diyé. Ín añí onorare share goijjum buli aca gorí. Tóile Arkanor bútoror hóbor óilde bái, ziín niki óre Mog bagire military loi maramari der, maramari ór, inor maze yar age hodún añára Rohingya youth ókkol dóri dóri de Mog bagiye training di diyóre rakkíl de manúic, híinore yala héçe montú lorai goitte de beçar hoódde, lorai goitte de beçar hoódde montú akka dile dók, morile tara morok, héndilla ar. Héndilla kessú manúic ókkol mikká or mikká loi zar hoódde héndilla. Óre de Noisembor no óite baade óte Coktor óite ba, ere zaga zaga de Bormar military ye de sak goríyore, hariyore, baijjiyore, bole yar guli guli diyam bole giya asé, haille óite uri de biyong goi. Az, ekko báiye asé, ekko message di dibo. Te tolla hoite saidde, kintu Rohingya ziín niki yar age training dibolla, Mog bagir loi miliyore ham goriyore Arkanore lead gora foribo, Arkanore sádon gora foribo, tarar, Rohingya hodún, Rohingya Mog hodún ziín goille, ín co ar hodún bandi bandi loi gil goi, ín co, ín ore, or mikká, aró oinno oinno zagar maze héçe zate lorai goitte loi zar hoódde, ín lage kessú hóbor uri. Bái, beci ferecanir hóbor. Añára Rohingya zatire héndilla gorí gorí fúrai félaibo de, Moge kessú fúrai félaiye, Bormar military kessú fúrai félaiyé, dóri kessú fúrai félaiyé, ziyólot di kessú mari félaiyé, héndilla gorí gorí añára fúrai zaiyum de. Etolla no fúraite nizor ham nize goró. Tiañlla, tiañlla tuáñra duniyair maze tiañ foicá hoóde híine jahannamot loi zade jonnotot no niza. Buijjó né? Sair dinna duniyar maze hono zana security nai de, héndilla zagar maze tuáñra tiañ tiañ gorí hoi. Nizor ar uggwá bafor mar murubbir dil háraf goríbolla sór, farilla decittar sobotar dil háraf goríbolla sór, héndilla ham tuáñra meherbani goró, hínottú bad dibólla goi. Beggúne mili zuli añárar bou somajje Ataullah sábe tuáñrare, ze nezam bani diye, nezam híbale zodi onora soli faro, zodi gile fura koum sobotar, Saudi Arab, Malaysia zedún asó, onora sobotar, ine zodi Háfez Ataullah sábor zodi rol kanun loi zodi tuáñra zodi mumkin zai faro, zodi gile, incállah, dua hámaka eddin na eddin successful óibo, onora ói fariba de yián dahá zar. Cúkuriya. Tóile yián to Bormar Arkanor bútore ferecanir hóbor onora fúni faijjó. Tóile endilla zodi maa boin zodi dine to dine fúrai féle tóile tuáñra hoñttu goriba de ham. Bangladecor gun Bangladecor kemp sibi boi táikko, zal sodori gori, sodori gori sibi dori boi táikko. Ziín gorib manúic asé, aijja háite bát nai, uttor mikká zaiyóre ham gori aní, bazar sadar gori aní, bazar sadar háibolla hoi, or mikká ham goitte zadde héndilla manúic re, Bangladecor kempor maze añárar Abu Ammar sábor mufti sáb goródde, zedún gorib manúic asé, híine goródde. Buzí faijjó né? Te hétolla onora beggúne hotá hoité inora amol gorí, mumkin ki hoité saidde híinottú thani loi, abas ókkol niyalai, onora ham goriba buli aca gorir. Last final hotá, yián to añí añárar Mahbubul Alom Mizar báiyor hotá gán fúnaiyum, fúnaiyóre hotá céc gorí diba laiyum. Zedún niki Rohingya zati baf báiyain ókkol Saudi Arab, Malaysia, Thailand, America, Canada, New Zealand, zettú decor maze Norway, zettú decor maze asó. Añí onorar uggwá bái, cóñço bái, onorare kessú hotá hoitó saidde. Tuáñra rastarottú fori zagói de, dahá zar rastarottú fori zagói de gile, rastar uore uçó, tuáñra beggún húciyar ó, seton ó, gúmottú uçó, tuáñra beggúne estamai, añárar murubbi óre zodi tuáñra niyalai faro de gile, tuáñrar zedún masala asé, hedún masala clear ói zaibo de, yián añára dekí de hétolla, murubbi ókkole añárare icára diri sippa, Añárattú onoráre zeddúr fari eddúr hók onoráre zanai dibolla añárattú hók asé. Ei de añára onoráre zanai dir. Buijjó né? Cúkuriya gorír, añí yiántu hotá eddúr loire giya gorír, yiántu añárar maa bóla lom minor báiye kessú olfo gorí hotá hoiyé, Mog bagi de asé, hókumot goródde, doriyar mazé lamiyóre, uikká de hono no farer, yá beggún elai, Uttor Arkanor mazé aiyóre de asé, yiántu doriyar hañtar fúçar mazé zaiyóre. Onto Bangladecor mas sóinna hodún báiyain asé de gorib manúic, étara dóri dóri loi zaiyóre tamacá gorér. Toi hín tamacá gorédde kiyólla, hín hoilé hín tuáñra buzí no fariba, hín politic beci hóraf. Itará loiyóre Bangladec loiyóre Mog bagi loi hotá hoibolla rasta gorí de hín. Hotá buzí faijjó né? Te étalla meherbani goríyóre onorá zedún báiyain ókkol asó, Bangladecor mazé politic goródde báiyain, media báiyain ókkol, tuáñrattú beci huciyar. Mog bagi hoóde hín beci bewufa, hín beci beiman, munafikka, hín maa baf forok gorí no fare de héilla Mog ókkol. Hín beci beiman, munafik Mog hín. Buijjó né? Tóile hétolla tuáñrattú beci huciyar zaga foribó. Buijjó né? Tóile eçé aró hotá beci asé báiyain, yala, eçé Arkanor hálot hóraf óiyore baade Murung Turung beggún Bangladecor mazé farar gaiba, gottiya gottiya, añí tuáñrare next video mazé video gín deháiyum. Uggwá murubbi de hoçé. Tóile hín ki noiya ne furan hoói fari, toi añár hañsé de beçar, añára hoóide noiya hoór, añí yar age no dekí video gín noiya hoór. Tóile Mog refugee óiye de dahá zar Bangladecor mazé. Toi hoói hoitam báiyain. Asté asté Allaye mousumor hálotore bodolai de dahá zar. Buijjó né? Tóile hétolla añí yiántu cúru gorí, hotá lamba ói zar bái. Añárar maa bóla lom minor báiyor gán ekkán añí cúru gorí di. পিছনে নাফ নদী, আর এপারে বাংলাদেশ। এই নাফ নদীর সবচেয়ে বড় মোহনাটা হচ্ছে হ্নীলা এবং টেকনাফের এপার ওইপার। নাফ নদী থেকে পরিসংখ্যান বলছে, বিগত 20 দিনে 55 জন জেলেদেরকে ধরে নিয়ে গেছে আরকান আর্মিরা। আরকান আর্মিরা সাধারণ জেলেদেরকে মাছ ধরতে গেলে ধরে নিয়ে যাওয়ার কারণ কি হতে পারে? স্থানীয়রা বলছে, এটি তারা একটি চাপ সৃষ্টি করতেছে বাংলাদেশ, যাতে করে আরকান আর্মির সাথে আলোচনায় বসে। তারা সেজন্য কৌশল হিসেবে বারবার সাধারণ এই মাছ ধরতে যাওয়া বা মাছ ধরে জীবিকা নির্বাহ করা সাধারণ জেলেদেরকে ধরে নিয়ে যাচ্ছে। এটি তাদের লক্ষ্য উদ্দেশ্য। অনেক সময় তারা বাংলাদেশের বিভিন্ন ফিশিং বোট সেখানে আটকিয়ে রাখতেছে। এই মগবাগি সন্ত্রাসী আরকান আর্মি নতুন করে নিপীড়ন শুরু করেছে রোহিঙ্গাদের উপরে। আবারও বারবার রোহিঙ্গারা পালিয়ে আসতেছে। 2017 সালে 1,60,000 রোহিঙ্গা এসেছে। বর্তমানে আরো 1 লাখের বেশি রোহিঙ্গা ওই পারে বাংলাদেশে চলে আসার অপেক্ষায় আছে। আসলে এটার সমাধান কোথায়? তারা জেলে ধরে নিয়ে যাচ্ছে, বিভিন্ন সীমান্তের তারা মাইন পুঁতে রাখতেছে, তাদের মাইন বিস্ফোরণ হয়ে বারবার আমাদের বাংলাদেশিদের পা চলে যাচ্ছে, রাখালরা আঘাতপ্রাপ্ত হচ্ছে, বিভিন্ন চাষাবাদ করে জীবন নির্বাহ করা মানুষগুলো আঘাতপ্রাপ্ত হচ্ছে। এই সন্ত্রাসী আরাকান আর্মিরা আবার বিভিন্ন চোরাচালান কারবারিদের হাত করে বাংলাদেশে ইয়াবা, গরু, আইস এসব পাচার করছে। ইয়াবা, আইস, গরু এটির পাচার বন্ধ করতে এবং এই পাচারে জিরো টলারেন্সে নিয়ে আসতে বর্তমান বিজিবি কঠোর অবস্থানে এবং বাংলাদেশের প্রশাসনও কঠোর অবস্থানে রয়েছে। তার মধ্যেও কিছু কিছু পাচারকারীরা রাতে চুরি করে নিয়ে আসে। অনেক সময় বিজিবির অবস্থান বুঝতে পেরে তারা সেগুলা ফেলে দিয়ে চলে যায়, আবার পরিত্যক্ত অবস্থায় পাওয়া যায়। এমন ঘটনা কিন্তু বারবার ঘটে আসতেছে। এটির সমাধান স্থানীয়দের বলা মতে একটাই সমাধান, রোহিঙ্গা যুবকদেরকে তাদের ট্রেনিংগুলা তারা নিজেরা নিজেরা ট্রেনিং দিয়ে তাদের ভূখণ্ড রক্ষা করার জন্য তাদের চলে যাওয়া উচিত। এখানে যদি রোহিঙ্গারা তাদের ভূখণ্ড উদ্ধার করার জন্য যদি লড়াই না চালায়, যুদ্ধ না চালায়, তাহলে এই আরকান আর্মি নামের মগবাগি সন্ত্রাসীরা দখল করে বসবে। এখন মিয়ানমার সরকার ওই পারে নেই, ওই পারে বর্তমানে আরকান আর্মি। আর এই আরকান আর্মিরা হচ্ছে ভাষা মগ। তারা ত্রিপুরা, আসাম, ভারত, নেপাল এবং বাংলাদেশের বিভিন্ন পার্বত্য অঞ্চল থেকে এসে তারা সেখানে সংগঠিত হয়েছে। তারপরে তারা রোহিঙ্গাদের জায়গাগুলা লুট করে নিচ্ছে। এখন রোহিঙ্গারা যদি তাদের জায়গা তারা রক্ষা না করে, তাহলে এই ভূখণ্ড চলে যাবে সন্ত্রাসী আরকান আর্মির হাতে। তো এখনই প্রয়োজন স্থানীয়দের তথ্য মতে বা রোহিঙ্গাদের তথ্য মতে তারা লড়াই চালিয়ে আরকান আর্মিকে সেখান থেকে তাড়িয়ে তাদের ভূখণ্ড তাদের রক্ষা করতে হবে, এমনটাই স্থানীয় এবং তাদের মন্তব্য। আমরা অনেক রোহিঙ্গার সাথে কথা বলেছি, তারা নাম প্রকাশ করতে অনিচ্ছুক বলেছে, তারা লড়াই চালিয়ে যাবে, তারা তাদের ভূখণ্ড উদ্ধার করবে। তো নাফ নদীর পারে এসে আমরা যে অবস্থানটা দেখতে পাই, যখন নাফ নদীর ওই পারে দেখি নিঝুম, একেবারে পাখির কলকাকলি, নিঝুম শব্দ। কারণ কি? অসংখ্য রোহিঙ্গাদেরকে নির্যাতন নিপীড়ন করে এপারে পাঠিয়ে দিয়ে ওই পার এখন অধিকাংশই খালি। যদি হয়, আরাকান আর্মি যেগুলো আছে, সেগুলা রোহিঙ্গাদের উপর নির্যাতন করে ওরা এখানে কি চলে আসে। মানে ভয়ে, মানে আমরা ভয়ে আতঙ্ক থাকি মধ্যে, মানে বিজিবিরা থাকলেও কিন্তু ওরা প্রতিদিন কি এখানে, মানে নির্যাতন করার পরে এখানে রোহিঙ্গারা এখানে যাতে চলে আসে। রোহিঙ্গাদের অধিকাংশ জায়গা এখন দখলে আরকান আর্মি, সেজন্য সেখানে ফাঁকির কলকাকলি এবং নিঝুম হয়ে পড়ে আছে। তো রোহিঙ্গারা তাদের জায়গা তারা রক্ষা করবে, এটাই এখন একমাত্র মাধ্যম ছাড়া কোনো যে উদ্ধার হবে বা রোহিঙ্গাদের এ সংকট সমাধান হবে, এমনটাই মনে করতেছে না স্থানীয় সচেতন মহল। আসলে আমি মনে করি বাংলাদেশের সর্বসীমান্ত এই কক্সবাজারের টেকনাফ, উখিয়া, এই জুড়ে যে রোহিঙ্গাগুলো উখিয়াতে আশ্রয় নিয়েছে, বিশেষ করে এই রোহিঙ্গার সমস্যাটা প্রায় 9 বছর পেরিয়ে গেলেও বর্তমানে এর কোনো একটা শেষ হয়নি। বারে বারে বৈঠক হচ্ছে সরকারিভাবে, বারে বারে অনুষ্টব্য অনুষ্ঠান হচ্ছে এবং কিছুদিন আগেও দেখেছি আমরা একটা অনুষ্ঠান হয়েছে, প্রধান উপদেষ্টাই এসেছিলেন। এই জুড়ে আন্তর্জাতিক 3 দিনের একটা সম্মেলন ছিল, সেই সম্মেলনের প্রথম দিনে তিনি এসেছিলেন। তিনি এসে যে বার্তা দিয়েছেন, তার আসলে এটা কি পুরোটাই সম্ভব? কিন্তু এখানে আসল জিনিসটা যদি আসে, এখন এই রোহিঙ্গারা আমাদের বোঝা হয়ে আছে। আমরা মনে করতেছি আমরা তখনই পরিত্রাণ পাবো যখন রোহিঙ্গারা নিজেরাই সবল হয়ে, যে রাখাইন রাজ্য, যে আরাকান আর্মিরা ওখানে রয়েছেন, তারা তো প্রতিনিয়তই অবস্থান নিচ্ছে। তো অবস্থান নিচ্ছে তারা অস্ত্রশস্ত্র নিয়ে, তারা বিভিন্ন জায়গায় গিয়ে আমাদের মাইন বিস্ফোরণ হচ্ছে, স্থানীয়রা বাংলাদেশের মাইন বিস্ফোরণ হওয়া অবস্থায় তারা যে সৃষ্টি হয়েছে, মানুষের তাজা প্রাণ চলে যাচ্ছে। তো আমরা আর চাই না তাজা প্রাণ চলে যাক। আমরা চাই যে রোহিঙ্গারা এখানে বসবাস করতেছে, তারাই গিয়ে ওখানে যুদ্ধ করে, তাদের মতো করে তারা চলে গিয়ে তারা যুদ্ধ করে তাদের দেশ তারা রক্ষা করুক। তারা এখান থেকে চলে গেলেই আমাদের জন্য সবচেয়ে ভালো। তারা তাদের আশ্রয় নেউক, তাদের জন্মস্থানে তাদের ঠিকানা হয়ে দাঁড়াউক। Warahmatullahi wabarakatuhu. Aññí óilde Rohingya fua. Añára aiccí 2017-r mazé beci zulum háiyore, eriyar, añárar decór militariye mariyore, beci maa boin nirjaton goijjé ar zulum goijjé, beci beci manúic haçi félaiye, mari félaiye. Toi añárar gór bari zali félaiye, e harone añárattún dec bútore góra foijjé, tóile aiyóre e nodi ekkán fariyore aiccí diya. Toi aijja de aijja 8 bosór ói giyói goi, aijjó añárar honó ekkán giya nái, mani faisala nái, nizor decór mazé wafes zaibólla buli gorí. Tóile añára Naf nodi iyanor mazé aile nizor decór saile beci fettur sóke faní zagói. Beci báfani toi ekká 8 bosór man aijja eçé giya mazé kemfor mazé táki giyói Bangladecór uore. Toi ekká añára mazé táki giyói ekká hálor mazé. Tóile decór saile beci handaini aiyé. Mahul Alom Minar. Ji, alhamdulillah, onora fúni faijjó, yián to lamat to bái, beca beci, ki hoitam bade, nizor zati zodi hana ói gile goi, hana gorer en goille hone ki goribar kessú nai. Odi hoijje na? Kessú Mogore fún duwai der, kessú dase ar zonore fún duwai der, Mogor tabbore hodune fún duwai der. No háribo, no háribo bade, añárar beci kual fara, añárar nosib beci duri giyói, beci fare giyói. Cúkuriya gorí maa boin, baf báiyain, kessú hotá mojbur hoó foijje. Zodi onorattú sóiyi ódde ófan lagile onora ar uggwá báiyore foóñsai diba buli aca gorí. Cúkuriya, bec kom óile maf gorí diyo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.